Rangsinia Junior College along odlang no tum computer kanghu. Nijangkar bianglong dong kam rong supialong kedo Rangsinia Junior College along pang thek the odlang no tum jakong ni phai ingko ajo computer ing hupon lapusi Rangsinia Junior Secondary College principal hin penang pachinidun. Lason si CPU truck projector isila pen UPS ke thoming hupon det lopusi principal hin penang pachinidun. Tang te lapuson kacharli ijiason ing hupon lapulote koson si kacharli hin ke paprang dun theklang pusi principal hin penning duksi karjupon pado. Lason sila bangso kang hubang pu tumaphan kiri ka kuru kalong rongara tum tame nang cherabdun vek nang jipusi principal hin pen chuning ripon pado. Dongka mukam pen janta benang kilo berta Malong News. Secondary School Ladakh patuwe tarik ingkoi ajo por 5 krehini aphi laso aphi dak night chukidar keton pen nilitum report long lo inquiry lo masih baji krehini aphi bangke Ladakh alang litum same ke Singapore lapen arbita theo laso por hosi Ladakh kang hutum nang luchok lo masih government property Ladakh computer aru malong pen computer ing hupon thai lo lapen electronic hormu pahinu pon thai si latum hekdak lo lasi Ladakh bangke nilitum Rangsna College along osomar tuhan kapachar liji son an pon dera bangke nilitum ningduk lo lasi laso puthak non nilitum dak Rangsina Secondary School principal pen Ladakh chukidar dolo lapen nili warning body long vice president lo nilitum non thana damsi laso kang hutum han FIR nilitum non pidam nang kokpo asi klada kalam lancor lo nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klada kabirta.